Renewal sa business permit na naman, magasto para sa mga negosyante, ilabi na sa mga small and medium enterprises. Naintindihan ini sa Riverside Medical Center. Gani ang mga rates halin sa x-ray pakadto sa mga laboratory para sa mga empleyado, ginpapanaog anay para hindi mabugat. Ang x-ray nga isa sa mga requirements para sa mga empleyado sa renewal sa business permit, ginpapanaog sa Riverside Medical Center sa 200 pesos. For now, our Department of Imaging Sciences, we have business permit promotions for renewal. For the chest x-ray, our rate is only 200 pesos. The regular rate is 350 pesos. So, for hassle-free na renewal purposes, you might want to visit us. Our result for the routine and chest x-ray for the outpatient, it take only 2 hours. 2 hours? Yes. So For in the the chest morning, x-ray. ka nag-x-ray, after 2 hours, pwede In the mo- after, yes sir. Nagadepende sa klase sang negosyo ang mga requirements kag kun nagadeal sa food, mas madamo ang i-undergo nga test sang mga empleyado para sa renewal sa business permit. May mga packages ang Riverside sa ilang laboratory test para makasave ang employers. Usually, we have 2 types of packages for business permit renewals. So, for food-related businesses, we have what we call the LPD1 package, the CBC, urinalysis, and stool exam, which is at 480 pesos. So, pinana na siya kanubo kag pinakabarato nga package, mas lower pa na siya sir kaysa mag-avail ka sa mga PWD or senior discount. So, mas higher na siyang nga discount rate sa amon mga packages. So, for non-food related naman na mga businesses, they can avail our business permit package na ang iyang content may ara ka na x-ray, CBC, and urinalysis. Ang ina naman niya sir, since upod yung x-ray, ang package rate is at 550 pesos. So pina na siya ka barato na siya kumbaga kung i-combine mo tanan nga test kaysa mag-individualize ka avail. Pero hindi lang para sa mga naganegosyo nga may mga special nga mga packages kag rates. Bisan sino nga nagakinahanglan sini ang pwede maka-avail sang special rate sa subong. For now, we have a promo for the CT scan. Before it's 5,520, now it's only 4,500. For the MRI brain plane naman, before it's 8,960, now it's only 5,520. And then we also have price drop off from ultrasound, full abdomen from 2,800, now it's only 2,600. And then if you're a senior citizen, PWD, you can avail the 20% discount additional discount pa on top of the 2,600. Same as our previous packages, ang amon gid nga gusto i-offer sa public is ang budget health package namon. Ga-start na siya sa 1,600, may ara ka na CBC, fasting blood sugar, lipid profile, SGPT, creatinine, and uric acid. So, amo na siyang basic package namon. Aside from that, we also have packages kung diin pwede ka naka all-in-one. Pwede ka naka-labs, kapa-x-ray, kag kapa-ECG. Kag, kung gusto mo ya hassle-free kag mahapos lang ang tanan, pwede magpa-executive check-up. Ini naman ang one-stop shop para sa mga pasyente. Hindi na kinahanglan pa nga magsaylo-saylo. Matinir ka lang sa isa ka area nga daw, ara ka lang sa isa ka hotel. Ang tanan nga mga tests, diri na himuon. Sir, kung gusto nila executive check-up or in layman's term, overall check-up, kung gusto nila mag-overall health check, pwede lang sila kakadto di sir sa Executive Health Hub sa Riverside sa new building para mag-book sang ila appointment. At the same time, may ara man na sir available packages for male and female, depende kung diin ang mas kinanglan nila or kung diin ang mas bagay
nga ipa-check nila, sir. Ang difference lang sa regular na... Ang difference niya lang, kung diri ka magkadto sa Executive Health Hub sa Riverside, hassle-free na siya. So makadto ka na lang diri ka na kuha ang dugo, diri ka na i-ultrasound, diri ka na i-ECG, kung may stress test ka, diri naman. For more inquiries para sa packages kag sa executive check-up, magtawag lang sa number sa inyong screen.